Halo guys, nah kali ini aku mau bikin video mukbang lagi. Tapi kali ini kita bakalan mukbang apa ya? Kita lihat, tapi kita ke supermarket dulu cari bahannya. Let's go. Nah, ini aku ke supermarketnya jalan aja. Kebetulan supermarketnya dekat juga. Ini nggak perlu khawatir ya. Jalan aja biar sehat. Oke teman-teman, aku udah beli ini. Karena kita bakalan mukbang pop mie ya. Kita lihat seperti apa keseruannya. Tonton terus ya di video kita hari ini. Halo teman-teman, nah kali ini kita bakalan mukbang lagi. Kita bakalan mukbang pop mie goreng pedas geledek. Dan ada satu juga pop mie kuah pedas doer. Jadi ada kuahnya satu biar nanti ada segar-segarnya. Sebelum kita makan, mari kita berdoa mulai. Nah coba kita cobain yang pop mie pedas geledek dulu ya. Cobain. Wah. Lihat guys. Uh. Hmm. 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 Habis ya. Nah ini cup yang kedua kan.
kedua habis. Ini cup yang ketiga guys.